Mo twi asa bai phuru khe mo gosing tongna bwla ro himaya. Yang di lai thwngcha. Mo wali busi busi twi salai mang salai mang si mo tula se. Abo mo. Mo twi sukna na, o train bo kisa khaina. Mo bo na na phugoi, phugoi, phugoi. Ririya ta, ano ririya. Tini Purbo Behela Bongsiram kami, mo kami tabuk ani ukologo ani yang kami namsaini lukurok bwsajak tongo. Tabuk je lama baijak, thanai o watwi phaiwi, boni o je lama tongmani pura baisugwi thangkha. Yang boni prai amdo haino 20-25 family tongo. Cherok phung hai kheno school lasui porinai tongo. Je mo lamano dati dati khlaina bagwi ang thaisingo specially video bai bo kok salaikha. Ang hwnkhe mo lamano twi ang DM bo thangnai, DM o thangwi kok sanai. Hwnkhe abono koyek din video bai mono kok saka ba panchayat ni hoite mono kok saka. Koyek din je lai sunani mandrop khainani bagwi video kosika je khlai rwani hwnwi. Aboni pore hwnkhe permanently ekdom bongmo lama tei bayajat tamo khlai lai man. Chwng abo engineer bai aswk laiwi BDO office o thangwi, SDM o thangwi naiwi tamo ekdom permanent solution tong boni mo lamani chwng abo khlainai. Tabuk apatoto koyek din cholidrop kamcheng sini sikang bo cholinani bagwi bongni lamano chwng bebosta khlai ri tongo. Hwnkhe belai to kharimo sijangno, karon hwnkhe mo lama watwi ba hwnkhe pura twi go hai khe wng tongo, laisimiya. Borok si kuluknai omo hai obostha, twi emon khe phai tongo. Hwnkhe kha konni kok kwrwi ang saka borokno, ato thaisingo kok saka. Hwnkhe tabuk khwna bo sonin bisingo, abo toto laisui choli mandrop, amo hai khe bebosta khlai rinai. Aboni pore hwnkhe permanently solution tamo khlai man, abo khlai rinai bongno chwng kaham khe. Hwnkhe bongno aboni saka ang kunu ta uanadi, ang to tongo. Karon jesphuru ang vote bachao, ang chini ani amchaini jotto lukurokni suk dukho, lama wngthun, twi wngthun, current wngthun, jotto kisu nainani hinwi gosijak. O gosimani yak kok rimani twino tini bongni amchai phai bachai phaikha, bongni lamani phainai phaikha. Lamani bisingtwi mono saka ang jesakhe phano khlai rinai, kintu 1-2 din jora le nangnai.